Sa konferans zeneral Parti Lepep ki'n fer pandan sa trwa dernyen zour, sa konferans in termin avek en seri rekomandasyon. Prezidan parti, Msye James Michel, in dir serten sa bann rekomandasyon pou form parti polisi ek stratezi Parti Lepep e i annan osi ki pou form parti bann plan daksyon ki gouvernman pou bezwen enplimante. Sa konferans ti pe deroul anba tenm The Winning Party for the Future e prosen konferans zeneral Parti Lepep pou fer dan 2 an. Bann rekomandasyon konferans ti sorti dan nef group travay ki ti enkli lorganizasyon lazenes, Lig bann Madanm, lorganizasyon veteran, travayer, zournal parti The People, groupman zenn profesyonnel, lekol parti, zafer etranzer e parti mazoriter dan Lasanble Nasyonal. Bann travay dan group ti ganny gide par tenm inovasyon dan travay parti e zot ti annan latas pou trouv diferan fason travay pou anmenn sa sanzman oubyen sa nouvo fason fer keksoz dan parti. Parti Lepep pe fer fas avek de defi prensipal. Premye defi, se mentenir sa bann ki lo bon kote reform, bann ki'n bouz devan, ki'n leve debourye, pou kit zot angaze, kit zot konekte e kit zot motive. Sa, nou pou apel langazman. E annan sa lot group ki, e annan lot defi prensipal, se ki SPPF oubyen Parti Lepep i bezwen al rod sa bann ki lo move kote reform oubyen loportinite. Donn zot en lift parey nou dir, tyanbo zot lanmen e montre zot semen ki zot osi zot a benefisye dan sa nouvo Sesel. E zot, zot bezwen koneksyon, zot bezwen preparasyon e zot bezwen latansyon. Madanm Macsuzy Mondon ti prezant rekomandasyon Lig bann Madanm ki parmi son bann rekomandasyon ti fer resorti ki anvi lannen 2011 pou fer 100 an depi ki le 8 Mars in ganny deklare lazournen bann madanm. Alors, Lig bann Madanm i rekomande ki le 8 Mars 2011 i ganny deklare en konze piblik e aktivite nasyonal i organize sa zour. Zot ti osi rekomande ki Lig bann Madanm i devlop bann stratezi inovativ pou promouvwar plis egalite vizavi bann madanm dan domenn ekonomik, sosyal, politik e kiltirel pei. Konsideran bann fleo sosyal ki pe afekte nou sosyete e lenpak negativ ki sa i annan lo devlopman nou pei, nou rekonnet ki laplipar ditan se bann madanm ek bann zenn fiy ki soufer an rezilta sa problenm. Nou rekomande ki madanm dan parti i vin bann leaders dan kominote pou ede konbat sa fleo e vin en azan ki pou anmenn sanzman pozitiv dan nou sosyete. Bann rekomandasyon group parti mazoriter dan Lasanble Nasyonal ti prezante par Madanm Marie-Louise Potter. Ki bann manm Parlman i reconnect, i retourn lo teren e rekonekte nou avek elektora, avek sipor en stratezi kominikasyon parti byen defini, ki pran an konsiderasyon nouvo landscape elektora ozordi, nouvo realite ekonomik e politik Sesel ozordi, e nouvo mwayen e metod kominikasyon modern ki an aplikasyon. Dan son ladres apre ki bann rekomandasyon ti'n prezante, Prezidan parti, Msye James Michel, ti dir ki sa konferans i en gran legzersis dan demokrasi parti, kot manm parti, aktivis e plizyer lezot dimoun in ganny sans eksprim zot dan en fason lib e fran lo travay parti ek son bann dirizan. Mon kontan mon'n antann en kantite kritik. E mon kontan osi ki nou pa'n zis kritike, me nou'n konstri, nou'n kontribye, nou'n ofer solisyon atraver sa seri rekomandasyon ki zot in fek prezante. Nou pe batir, kot i byen, nou anbelir, e kot i mal, nou aranze. An sa ki konsern bann rekomandasyon, Msye Michel ti dir ki parti osi byen ki gouvernman pou bezwen konsidere e serten pou bezwen enplimante. I annan keksoz ki nou kapab fer toudswit e nou pou fer li, en? Mon pou fer sir ki nou fer li. Serten pou form parti nou polisi. Serten pou form parti nouvo stratezi. Serten pou form bann plan daksyon ki gouvernman i bezwen enplimante. Serten nou bezwen mezire, analize e balanse. Sa bann rekomandasyon i pous parti pour nou al lo en lot nivo. I pous nou pour reste azour avek aspirasyon lepep Seselwa. Se sa ki mon oule. Se sa ki mon krwar ladan. E se sa mon stil travay. Msye Michel in dir ki Parti Lepep i bezwen pli atantiv a demann e laspirasyon lepep Seselwa e nesesite pour parti li menm vin pli ouver. Tou dirizan dan parti i bezwen ekoute e azir baze lo sa ki nou'n antann pandan sa 3 zour. Nou'n konstate dan levolisyon nou parti dan sa nouvo lepok, i annan sa nesesite irzan pour nou annan plis louvertir dan nou parti. Nou parti i bezwen viv sa ki in touzour ete, en parti pour lepep Seselwa. Nou bezwen pli atantiv a lavwa lepep. E en lot realite, se konman en parti o pouvwar, nou bezwen valoriz bann lide ki sorti kot labaz nou parti. E dan parti, nou bezwen nouri gouvernman atraver sizesyon, lide e polisi ki parti i adopte. Konman parti mazoriter, se nou gardyen lentere lepep. E mon vwar li normal pour nou fer otokritik. Se nou ki pou kapab aranz kot i mal e anbelir kot i byen. Se sa ki fer nou smart. Prezidan parti ti dir bann rekomandasyon sa konferans i rekonnet lenportans pour annan inovasyon dan parti avek bi reste sa ki tenm konferans i dir, The Winning Party for the Future. Nou travay a lavenir i bezwen santre lo lavwa lepep. Annou idantifye bann baryer ki met nou retar e annou bouz devan. Nou bezwen asire ki tou kous nou sosyete i kapab idantifye li avek nouvo polisi e santi i form parti son lenplimantasyon. Ser delege, Parti Lepep in pare pour demen. Nou'n pare pour pli gran defi. E nou'n pare pour fer sir ki Parti Lepep i kontinyen reste o pouvwar. Mon'n ekout zot ozordi e mon fyer pour dir e repete, se nou parti lavenir. Se nou parti sanzman. Se nou parti linovasyon. Se nou sa parti ki the winning party for the future.